Danes je dan, da se razpuka. Na majko čak se rimeš fuka, ne ti men brez posluha. Tem se fuka men vsega slenga, iz tega uličnega benga. Rastejo gor mladiči, preden govori se prepriči. V kar si zašel pazi, da te ne uniči. In evo žive špici, arbajtri v Švici. Vsi ste na prvi stopnici, medtem ko mi smo že višji. Nadi men musko potiši, da je bolj na glas, da se me sliši. Posluši, ali me slišiš, jodlari, nariši, rime spiši. Mi smo višji, prideš do undergrounda, miši spizdi. Stari, s tomu sem stari. Potrebna je stari v fazi, opazi, gazi, ne pa brez obrazi, to se opazi. Dejstva, kad bi bili dokazi, potrebna je stari. Krijem tudi dobrim, paski tu redim, zalogo za kot dobim. Delo da utrdim, da zmagam, da ne zgubim. Poteze zaveze, za ultra ne brez veze. Neki rekec mali, na majko stari. Iz prve klase mladi, vi ste poslušate, ki so vam radi, ki so vam prinašali kruh k domu, ko ste bili lačni, ko pujsi, tamo pizdo matene, a v Švici, ko ste prišli gor, ste vam zaklali. Da vidiš gram na gram, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 7, jebite se vsi, mislim vsi. Vsaka posebej naj skrbi, da ulovim ritem, dobim izkoristim šanso, da potrdim na nov gram, uletim, skadim, pihnem tim, jebite si mater vsi, ker sem G. Stari s Tomosom, stari, podebla je stari. Stari s Tomosom, stari, podebla je stari. Čoko mi je dal glas, da razbijem za vsak posebej vas. V božni številki ti jebe mater v pizdi. Ti si popukana presica moje rizdi, ko jo kadim, se razložim, se uživim in zaspim. Tu včasih vedim, ko sija, včasih me pokličejo porniška brasica, do konca zjebana. Tista, ki je po materi došla in je